Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Иннӕ сӕрдмӕ Цӕгат Ирыстоны аст районы фӕзындзӕн хъӕддых пластикӕй конд бассейнтӕ. Иу чысыл ахӕм доны станцӕйы аргъ у 5 милуан сомы. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы хъӕууон сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ сын ныртӕккӕ цы хиирхӕфсӕн бынӕттӕй уыдоны уавӕр та куыд у, ууыл дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уӕдӕ физикон уавӕр ӕнӕ удварны хӕзнатӕй адӕймаджы кӕны афтид ӕмӕ цыбырзонд. Удварны бындуртыл нымайӕм дзуӕртты бынӕттӕ дӕр. Цымӕ Ирыстоны кӕмтты фыдӕлтыккон кувӕндӕттӕ куыд хъахъхъӕнынц, ууыл та дзурдзыстӕм нӕ программӕйы дыккаг хайы. Уӕрӕсейы спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕн сӕ 33% тӕссаг сты сывӕллӕттӕн. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр дзы саст вӕййынц бандӕттӕ, хъеллаугӕнӕнтӕ, алы рӕттӕй фӕзынынц ӕфсӕйнаджы хӕлддзӕгтӕ, бырӕттӕ, дзыхъхъытӕ, калинаг бӕлӕстӕ. Ахӕм хатдзӕгтӕм иу афӕдзӕй иннӕмӕ ӕрцӕуынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыстадон балцы рӕстӕг. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм, ахъуыдыйаг чи у, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. О хорзӕхӕй, фыццаг таблицӕйы ӕвдыст цӕуы, сывӕллӕттӕ арӕхдӕр кӕм фӕцӕф вӕййынц, уыцы бынӕттӕ. Уынӕм ӕй, ӕппӕты фылдӕр 70% цӕфтӕ райсынц уынджы, уый фӕстӕ ӕндӕр уавӕрты, стӕй ӕппӕты къаддӕр та скъолайы. Ныр ӕркӕсӕм иннӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм. Уым та нӕм ӕвдыст цӕуы, арӕхдӕр цавӕр буары хӕйттӕ фӕцӕф вӕййынц, йе уый. О хорзӕхӕй кӕсӕм, ӕппӕты фылдӕр ахӕм хъазӕн бынӕтты фӕцӕф вӕййынц буарӕн йӕ алыхуызон хӕйттӕ. Уый фӕстӕ проценттӕм гӕсгӕ фылдӕр цӕуы сӕр, стӕй йӕхӕдӕг уынут, уӕраг, фадыстӕг ӕмӕ къух. Йе Уӕрӕсейы хъазӕн фӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, йай куыд загътон, афтӕмӕй. Ӕмӕ зӕгъдзыстӕм ма ноджыдӕр уыимӕ Уӕрӕсейы хъазӕн фӕзты аххосӕй фондз хатты фылдӕр фесты сывӕллӕтты амӕлӕты цаутӕ. Ныр рахизӕм нӕ республикӕмӕ. Дыууын хъазӕн фӕзӕй сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕрмӕст дыууӕ. Ахӕм хатдзӕгтӕм фарон ӕрцыдысты адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ахъуыды ма кӕнут, дыууын объектӕй бӕззынц ӕрмӕст дыууӕ. Ӕрхӕндӕг хъуыдытыл ӕфтауӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы къуыри дӕр та адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕрзылдысты республикӕйыл. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты ӕмӕ уавӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ куыд ивы, ууыл ныхас кӕнӕм организацийы республикӕйы хайады хӕстгӕнӕг комитеты разамонӕг Галиты Климимӕ. Клим абон у нӕ студийы уазӕг. Дӕ изӕр хорз, Клим. Дӕ зӕрдӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ацы ахсджиаг темӕйыл адзурыны тыххӕй. Мӕ уӕ хорзӕхӕй, куыд загътон, афтӕмӕй бӕрӕггӕнӕг мадзӕлтты уыдыстут, федтат, ӕрзылдыстут республикӕйыл. Цавӕр сты уӕддӕр хатдзӕгтӕ ныртӕккӕ хъазӕн фӕстӕмӕ, спортивон фӕстӕ цы уавӕр сты? Куыст нӕма фӕци. Иу къуыри бакуыстам, мӕнӕ ацы къуыри дӕр кусӕм, иннӕ къуыри дӕр та кусдзыстӕм ӕмӕ ацы куыстыл Адӕмон фронт ӕххӕст кӕны фӕндзӕймаг аз. Уый у нӕ проект ӕдасдзинад, сабиты ӕдасдзинад хины, безопасность детства. Фӕлӕ ацы аз та ма уымӕй бӕрӕг у, ӕмӕ республикӕйӕн йӕ сӕргълӕууӕг чи у Сергей Иванович, уый бафӕдзӕхста районты администрацитӕн ацы куыст бакӕнын махимӕ иумӕйагӕй, цӕмӕй уый размӕ цы проблемӕтӕ ӕмӕ цы фарстатӕ нӕм фӕзынди, уыдон цӕмӕй хуыздӕр лыггонд цӕуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ фарстатӕ се ппӕты сӕйрагдӕр уыди уый, ӕмӕ бирӕ спортивон ӕмӕ хъазыны фӕстӕ кӕдӕм-иу бацыдыстӕм, уыдон-иу ӕдзӕлгъӕд уыдысты, уый тыххӕй ма никӕмӕй хаудысты. Хицау сын нӕ чидӕр бацыди ӕмӕ йӕхи гъдауӕй йӕ сарӕзта цӕрджытӕн кӕнӕ исты курдиатмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ цӕмӕй кӕнӕ выборты рӕстӕджы кӕнӕ исты ахӕм хъуыддӕгты рӕстӕджы ӕмӕ сарӕзта, куыд йӕ бон уыди, афтӕ ӕмӕ йӕ ферох кодта. Ӕмӕ фыццаг адӕм цин фӕкӕнынц, фӕлӕ уый фӕстӕ уыцы хъазӕн элементтӕ сӕттын райдайынц ӕмӕ кӕмдӕр бетон рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ йӕ цыргъ кӕрӕттӕй адӕм, сабитӕ, сывӕллӕттӕ сӕ къӕхтӕ хойын райдайынц, кӕмдӕр ӕфсӕйнаг сваркӕйы бынӕттӕ асӕттынц ӕмӕ уым дӕр. исты фӕзыны ӕфсӕйнаг конструкцитӕ. О, тӕссаг вӕййы, кӕмӕ дӕ цӕсты фӕмидӕг уыдзӕн, кӕнӕ дӕ къухы, кӕнӕ дӕ буармӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ стӕй брӕттӕм дӕр ничи фӕзилы ӕмӕ ахӕмӕттӕм куы фӕкомкоммӕ стӕм, уӕд нӕ фарста кӕмӕ ӕркӕны хъӕуыхицаумӕ, кӕнӕ горӕты администрацимӕ, кӕнӕ районы администрацимӕ. Иу бирӕ хатт фехъуыстам ахӕм дзуапп, ӕмӕ махмӕ нӕ хауы, мах балансыл нӕй, ӕмӕ йын нӕ бон ницы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Цыфӕнды куы саразой, уӕддӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ бафӕрсой бар ис аразын ахӕм фӕз ӕви нӕй. Аразджытӕ хъуамӕ бафӕрсой администрацийы. Уӕдӕ, уӕдӕ уый мӕ бар куы радтой сын, афтиддӕр ӕй уӕд хъуамӕ саразой проектмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕн ӕмӕ уыцы конструкцитӕ дӕр ӕрзакъӕттӕ алы азӕй-азмӕ ивгӕ кӕнынц. Ӕмӕ кӕмдӕр ӕрдысон иу сертификат уыди, абон та фӕивтой ӕдасдзинады требованитӕ ӕмӕ ӕндӕрхуызон аразын хъӕуы. Кӕд раздӕр качели мын афтӕ трубайӕ сарӕзтой, ныры закъӕттӕм гӕсгӕ аразӕн афтиддӕр кӕнӕ рӕхысӕй, кӕнӕ бӕттӕнӕй хъуамӕ фӕлмӕн уа. Уый тыххӕй ма йӕ быны куы фӕуа сывӕллон, уӕд цӕмӕй фӕлмӕндӕр цӕф ныккӕна, уый тыххӕй. Ӕмӕ ахӕм закъӕттӕ бирӕ фӕивта. Ӕмӕ мах ныр цы фӕнды администрацитимӕ иумӕ мӕнӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм уыцы хъазӕн фӕзтӕ нӕ ӕмӕ кӕй ис саразӕн, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уа, уыдон хъӕуы саразын, сбӕрӕг кӕнын хъӕуы йӕ хицау, кӕнӕ искӕмӕн бабар кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дарддӕр цӕмӕй йыл куса, цӕмӕй куы асӕтта, уӕд цӕмӕй исти араза, йӕ краскӕ куы сыхала, уӕд хъуамӕ исти сахура, йӕ фӕйнӕг куы бамбийа, уӕддӕр ӕддейы лӕууынц, ма сыл кӕм къӕвда уары, кӕм мит уары, ӕмӕ ӕнӕхъӕн зымӕг хуылыдзӕй куы фӕуа, уӕд хъӕдын элементтӕ бамбийынц. Уыдон дӕр хъӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ивын. Ӕмӕ уыцы куыст искӕимӕ хъӕуы бабар кӕнын. Кӕнӕ уыдзӕн управляющий компани Ерманы, кӕд кӕрты мидӕг кӕй уыдон уӕддӕр уӕд та хъуамӕ адӕм уымӕн дӕр хца ӕмбырд кӕной, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх фӕзы сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Ерманы сӕрд у, каникултӕ сты, мӕ сывӕллӕттӕ ӕрхохмӕ чи нӕ ацыди, денджызмӕ чи нӕ ацыди, исты лагермӕ чи нӕ бахауди, уыдон сӕ рӕстӕг ӕрвитынц кӕрты уыцы площадкӕ. Клим, мод гӕнӕн и афтӕ зӕгъӕм, администрациты хъӕуты администрациты бӕрны куы уой, уӕд администрацитӕ дӕр адӕмӕй ӕхца исдзысты мӕнӕ хъазӕн фӕзмӕ базилыны тыххӕй. Кӕмдӕр сӕхи бюджетӕй хъуамӕ аразой уыцы хъуыддӕгтӕ. Уый тыххӕн ма уӕддӕр бюджеты уыцы фарстатӕ ӕвӕрд вӕййынц. Алы хъӕуӕн дӕр, алы горӕтӕн дӕр, районӕн ис бюджет. Ӕмӕ куы йӕ закъонмӕ гӕсгӕ куы фӕцӕттӕ кӕнынц, уӕд дзы уыцы фарстатыл мӕнӕ горӕтаг администрацимӕ куы цыдыстӕм, Иосиф фӕстыл, уӕд-иу нын загътой, мӕнӕ нӕм ацы аз нӕ бюджет ис хца, цӕмӕй аст ног фӕзы саразӕм ӕмӕ 15 фӕзы та ремонт, цалцӕг скӕнӕм, цӕмӕй мӕнӕ ӕрзилӕм сыл ма кӕм цы хъӕуы, уыцы куыстытӕ бакӕнӕм. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ хъӕуы бюджеты, цӕмӕй уой, иуыл архайын. Депутаттӕ хъуамӕ иуыл кусой. Ӕмӕ мӕнӕ ацы аз махӕн иу нӕ сӕйрагдӕр фарста, цӕмӕй цыдӕриддӕр хъазӕн фӕз и, спортивон фӕз, кӕцытӕ сарӕзтой администрацитӕ дӕр, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты адӕмӕн сӕхицӕн дӕр, уыдонӕн дӕр закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа хицау, кӕцы дарддӕр дзуапп дӕтта, цы уавӕры йыл ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕна, ӕмӕ йӕ дзӕбӕх уавӕр цӕмӕй уа, иуыл архайа. Но ӕдасдзинад дӕр хуыздӕр уыдзӕн мӕ мӕнӕ цы статистикӕ бавдыстай, мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ӕвзӕр статистикӕ у. Тыхӕн ма стӕ ма федтон ахӕм статистикӕ, ӕмӕ 78% сывӕллӕттӕ сӕ травмӕтӕ исынц спортивон ӕмӕ хъазын фӕзты. Стыр горӕтты уый. Мӕ уый уӕлдайдӕр уыди сывӕллӕтты авд азӕй кӕстӕр. Ӕмӕ уым хъуамӕ мах бацархайӕм, уый тыххӕн мах хистӕртӕ. Ой куы нӕ саразой, сывӕллӕттӕ цы аххосджын сты. Фӕлӕ уӕддӕр Клим, ногӕй та раздӕхӕм мӕнӕ цы бӕрӕггӕнӕн мадзӕлтты уыдыстут дыццӕджы, уыдонмӕ, уӕддӕр районты Дзӕуджыхъӕумӕ не вналӕм, фӕлӕ цы сбӕрӕг кодтат, куыд дзы у уавӕр, кӕцы районты уыдыстут? Уыдыстӕм Ӕрмӕстдӕджы районы, уыдыстӕм Ӕрдоны районы, уыдыстӕм Ӕрӕфы районы дӕр уыдыстӕм. Ну, иууылдӕр сӕ нӕ федтам, фӕлӕ ӕркуыстмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ администрациты дӕр куыст райдыдтой, уайтагъддӕр нӕм ӕрбадзырдтой, мӕнӕ бафарстой, ӕмӕ куыд архайӕм, куыд саразӕм нӕ куыст, цӕмӕй хуыздӕрӕй саразӕм, уый тыххӕй ма сын, ну, мах уӕддӕр 5 азы дӕргъы цы бакуыстам, уый уыдӕттӕ сын радзырдтам, ой, хъӕуы скӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ цы куыст цӕуы. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы загътай, нӕ 20 фӕзӕй дыууӕ йеддӕмӕ дзӕбӕх не сты, зӕгъгӕ, уыцы цифрӕтӕ нӕ баивтой, ир дӕр афтӕ у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйыл дарынмӕ ацы аз ацы куысты фӕстӕ фӕхуыздӕр уыдзысты нымӕцтӕ. Уымӕн нӕ цӕст дардзыстӕм ӕмӕ кӕсдзыстӕм, фӕлӕ Клим, мах ма фӕнды, цы зӕгъын, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, ныртӕккӕ йын йӕ номыр фендзыстут уӕ экрантыл. Ӕмӕ уӕ хъӕуы кӕд хъазӕн фӕзы уавӕр ӕвзӕр у, йе та дзы хъазӕн фӕз дӕр нӕй, уӕд ӕй уӕ хорзӕхӕй фехъусын кӕнут махӕн, адӕмон фронтӕй йӕхимӕ фӕнысан кӕндзӕни ӕмӕ цавӕрдӕр къахдзӕфтӕ уыдзӕни сымахӕн баххуыс кӕны тыххӕй та бафси дзурут не студийы телефонмӕ уӕ фарстытӕ уӕ курдиӕттимӕ. Ныр та уал мах Клим бакӕсдзыстӕм видео ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ сӕхӕдӕг ацыдысты цалдӕр районыл ӕрзылдысты, цы дзы федтой хъазӕн фӕстӕ, цы уавӕры сты, уый сбӕрӕг кодта Саулаты Дзерассӕ ӕмӕ иннӕтӕм ныхасы бар та бафси. Ацы хъеллаугӕнӕн тасдзинады фтауӕг кинонывтӕй ист нӕу. Донгӕроны ис сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы. Ӕрмӕст дзы иу сывӕллон дӕр нӕ фендзыстут. Уӕвгӕ уым диссагӕй ницы ис. Кӕцы ныййарӕг арвитдзӕн йӕ сывӕллоны ахӕм бынатмӕ? Хъазӕн фӕз сывӕллӕттӕн сарӕзтой 2012 азы Красный Крест. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр афтӕ нӕ барарӕзтытӕ ӕрцыдис мӕ хур бынатджын хур бынат ныууагътой мӕ сӕхи ныппырх кодтой сывӕллӕттӕ мӕ нал цӕуынц кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Фыццаг рӕстӕг хъӕуы разамынд йӕхӕдӕг зылди хъазӕн фӕзмӕ, фӕлӕ-иу мадзӕлттӕ бирӕйы фаг нӕ систы. Абон Донгӕроны цӕры 1233 адӕймаджы. Се хсӕн 98 скъоладзауы. Скъоламӕ чи нӕма бацыд, уыцы сабитӕ та сты 75. Сӕрдыгон хъӕуккаг сывӕллӕттӕ атезгъо кӕнынц доны былмӕ. Ӕндӕр хиирхӕфсӕн бынӕттӕ дзы нӕй. Нӕй дзы рӕвдауӕндон дӕр. Уый та донгӕронӕн у сӕ ахсджиагдӕр фарстытӕй иу. 170 сывӕллонӕн дзы нӕй иу хъазӕн ӕмӕ иу спортивон фӕз дӕр. Хицауад нын ныфс ӕвӕрынц, алы аз Зӕджысты иннӕ азӕй саразӕм ӕмӕ та баззайыс ӕмӕ дӕр гӕсгӕ. Рӕстӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм у, зонут ӕй уӕхӕдӕг, сыгъуыдзӕн рӕстӕг ӕрцыдимӕ. Хицауадмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фадӕттӕ ибӕрц нӕй, цӕмӕй саразой алкӕм дӕр. Кӕд ӕмӕ Донгӕроны хъазӕн фӕзыл нымад чи уыди, ахӕм бӕстыхай ис, уӕд Дӕллаг Санибайы та уӕвгӕ дӕр никуы уыдис. Уый хыгъд дзы ӕрӕджы рӕвдауӕндон байгом кодтой. Нӕй нӕм детский площадкӕтӕ дӕр нӕй ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ласынц хӕстӕгмӕ хъӕутӕм. Уым нӕ фӕсивӕд дӕр афтӕ уӕд спортивон хъӕзтытӕ кӕнынмӕ цӕуынц хӕстӕг хъӕутӕм. Ноджыдӕр ма иу хъазӕн фӕз заууатмӕ ӕрцыдис Уӕллаг Фиагдоны. Сывӕллӕттӕн дзы тӕссаг кӕй уыдис, уый тыххӕй уал ӕй сӕхгӕдтой. Фиагдоны площадкӕ 13 азы размӕ конд ӕрцыдис. Благотворительная организация скодта, ракырдта бынат, цӕмӕй сӕвӕрой детский площадкӕ ӕмӕ сын бар радтой хъӕуы хицауад, Фиагдоны хъӕуы хицауад. 10 азмӕ сын уыди договор уыцы организациимӕ, цӕмӕй йӕм хъӕуы администраци зила. Ӕмӕ йӕм зылдысты, снайдтой йӕ, Цас гӕнӕн уыдис, уыйбӕрц ӕй цалцӕг кодтой, фӕлӕ тӕккӕ уже рӕстӕг ӕрцыди уже ӕви нӕ. Цалдӕр азы размӕ Джызӕлы сарӕзтой хъазӕн фӕз. Цӕрджытӕн сӕ цинӕн кӕрон нал уыдис, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уавӕр фӕивта. Хъазӕн фӕз цыбыр рӕстӕгмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Ӕмӕ куыннӕ, 10,000 адӕймаджы кӕм цӕры, уыцы стыр хъӕуы уыди ӕрмӕст иунӕг спортивон объект. Иуылдӕр ардӕм цӕуынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, чи дзы ахъазы ӕмӕ йӕм фӕхуылтӕ вӕййынц, иу дзы иннӕмӕн бар нӕ дӕтты, мӕ ахӕм фӕстӕ дзы фылдӕр хайдой нӕ фӕнды. Хъазӕн фӕзмӕ Джызӕлы сывӕллӕтты ӕмбис хӕццӕ дӕр нӕ бавӕййы. Бирӕтӕн ӕгӕр дард у, кӕмӕндӕрты та дзы бынат дӕр нал вӕййы. Хъӕуы астӕуӕй хъӕуы сӕрмӕ ис 4 километры мӕрдӕг. Хъӕуы бын кӕй скодтой, кӕй скодтой, уый уыдонмӕ хӕстӕг у. Фӕлӕ дзы ис уынгтӕ, зӕгъӕм, Коцоевы уынг. Уӕртӕ интернат кӕм ис, иууылдӕр ӕй зонынц. Уым сывӕллӕттӕ бирӕ. Ӕмӕ сывӕллон уырдыгӕй ардӕм куыд хъуамӕ ӕрбацӕуа? Фыццаг бакастӕй фӕз тынг аив уыдис, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ футболӕй хъазын куы райдыдтой, уӕд пластикӕй конд быру пуртийӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аскъуыдтӕ ис. Хъӕуы разамындӕн уыцы хабӕрттӕ сраст кӕнынӕн йӕ къух нӕ амоны. Адӕмӕн сӕ зӕххытӕ формулятгонд куы нӕ уой, уӕд фӕрӕзтӕ нӕ цӕуынц. Мӕнӕ мӕнӕ цы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнынц, уыдон мӕнӕ донӕн, газӕн, ӕртӕккӕ зынаргъ у, уыдоны фӕкӕнынц. Ацы хабӕрттӕ нӕ бон кӕнын нӕу махӕн абон, уый сыгъдӕг зӕрдӕйы зӕгъын ис. Хъазӕн фӕзтӕ нӕм кӕй нӕ фаг кӕнынц ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры кӕй не сты, уый тынг тыхсын кӕны ӕппӕт хъӕуты цӕрджыты дӕр. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллон йӕ рӕстӕг кӕм арвита, уый йын куы уа, уӕд ӕй ӕвзӕр фӕндагыл ацӕуын нӕ бафӕнддзӕн. Фӕлӕ ацы фарстытӕ чи алыг кӕндзӕн, уый нӕ зонынц. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Денис Ладик, сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Йе уыдон Клим афтӕ цыбырӕй афӕлгӕст цалдӕр районыл нӕ республикӕйы, куыдӕй кӕсӕм, афтӕмӕй дзы раппӕлинаг хъуыддӕгтӕй иу дӕр нӕй. Уӕвгӕ бынтон хорз хъазӕн фӕзтӕ нӕ систам, фӕлӕ риссаг фарстӕ кӕм уыдысты, уыдоныл ӕрзылдыстӕм. Клим, нӕ уый та ирӕхӕм хъазӕн фӕзӕн гаранти кӕй хонынц, уый цас цал аз вӕййы? Мӕнмӕ гӕсгӕ фондз азы хъуамӕ уа уымӕн дӕр гаранти. Уый мӕй дӕр у объект, строительный объект ӕмӕ куы райсынц, подряд куы райсынц, уӕд контракт уый фыст вӕййы. Ӕртӕ азӕй фондз азмӕ ахӕм хъусынгӕнинаг федтон, ӕвӕццӕгӕн, уый ма аразгӕ вӕййы цы ӕрмӕджытӕй конд уымӕй дӕр. О, Ербедан Мӕнӕ фӕлмӕн резинӕ чи у, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу рӕстӕги ӕрмӕнӕ ӕфсӕйнагӕй конд цӕди. Цӕджындзытӕ, мӕнӕ ограждение уыдонӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр уый тыххӕн ӕмӕ уым йӕ бон у згӕ кӕнын, йӕ бон у ӕмбийын, ӕмӕ уым, ӕвӕццӕгӕн, къаддӕр у. Фӕлӕ мӕнӕ зӕххыл ӕвӕрд цы уымӕн фондз азы. Ӕмӕ ног объект куы вӕййы ног арӕзт, уӕд иууылдӕр вӕййынц дзӕбӕх. Алцыдӕр дзы вӕййы конд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ акт скӕнынц в эксплуатацию. Мӕм дарддӕр мӕнӕ азӕй-азмӕ йӕм афтӕ сабыргай зылд куы цӕуид, уӕд фылдӕр цӕриккой, фӕлӕ сӕ ферох кӕнынц. Уымӕ Ӕмӕ гыццыл аскъуыны фӕстӕ тынгдӕр, тынгдӕр. Клим, зӕгъӕм, Джызӕл администрацийы сӕргълӕууӕг афтӕ зӕгъы, нӕй мӕм мӕ ӕхца, цӕмӕй уымӕ зилон. Уӕдӕ Фыййагдоны хабӕрттӕ дӕр федтам районы администрацийы ноябры нырмӕ дзурынц уыцы хъуыддагыл. Фыййагдоны цӕрджытӕ уымӕ базилын хъӕуы ацы хъазӕн фӕзмӕ. Нӕдӕр район, нӕдӕр хъӕуӕн йӕ бон уыцы хъуыддаг алыг кӕнын нӕу. Куыд уыдзӕн йӕ афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой? Хуыздӕр хъӕуы ӕхцатӕ нымайын. Кӕмдӕр цыдӕр ресурстӕ вӕййы ӕмӕ уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, дӕхицӕн куы сӕвӕрай задача, нӕ, уӕд ӕй араздзынӕ. Ӕр Джызӕлы тынг дзӕбӕх хъӕуыхицау и, ӕр йемӕ цас ныхас кӕнӕм цыдӕр хъуыддӕгты мӕ йӕ ныхасӕн лӕг у, мӕ мӕнӕ йӕхицӕн куы зӕгъа, мӕнӕ ацы фӕстӕ дзӕбӕх уавӕры дардзынӕн, зӕгъгӕ, уӕд йӕ бон суыдзӕн. Уый ныр, ӕвӕццӕгӕн, нырма азы дӕр нӕма кусы, фӕлӕ мӕнӕ бацархайдзӕн. Мӕ се ппӕт дӕр хъӕуты, мӕнмӕ гӕсгӕ, куы ркӕсай районты, район, бюджеттӕ фылдӕр уӕддӕр уыцы фарстатӕ районтӕм хауынц. Мӕ се ргом куы раздахой ацы фарстамӕ, лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсой, уӕд уый ӕмбарӕм ӕй, нӕ фыццаджыдӕр сӕ фӕндӕгтӕ, скъолатӕ, рынчындӕттӕ, уырдӕм сӕйрагдӕр фарстатӕ сты. Фӕлӕ ӕрдӕбон цы статистикӕ федтам, нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕн уымӕн ӕмӕ хъӕуы ацы фарстамӕ дӕр лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Лӕмбынӕгдӕр. Лӕмбынӕгдӕр стӕй лвӕстиатӕй кусын хъӕуы. О, афтӕ нӕ, мӕнӕ, мӕнӕ ардӕм радтам, ардӕм ӕмӕ цы баззади, уыдонӕй та мӕнӕ хъазӕн фӕзтӕ саразӕм. Клим, ӕмӕ зӕгъӕм, адӕмон фронтмӕ ис ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ хъыгдард цалӕй баййӕфтой, уый тыххӕй? На, ма уый дӕр сбӕрӕг кӕныстӕм, уым зын сбӕрӕг кӕнӕн нӕу. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы статистикӕйӕ бирӕ нӕхиздзыстӕм. Иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕ Уӕддӕр Уӕрӕсейы куыд вӕййы, республикӕты дӕр ӕмхуызон вӕййы. Клим, ма иу ахӕм хъуыддаг. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой Красногоры хъӕуы та хъазӕн фӕз цы уавӕры ис, йе уый. Мӕнӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм, уынӕм ӕй, нӕ? Ӕмӕ Эрӕсы фӕз сарӕзтой 2010 азы паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, уӕдӕй хабархӕссӕг фӕрӕзты цингӕнгӕйӕ дзырдтой, мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй хъӕуы цӕрджытӕ дӕр афтӕ цин кодтой, мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй дзы фӕзынди хъазӕн фӕз Красногоры, фӕсивӕд сӕхи кӕм ирхӕфсой, уый ис. Фондз азы рацыди мӕ мӕнӕ уынӕм, цы уавӕры ис, уый. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ йӕм зылд ӕппындӕр нӕй. Хъуамӕ чи зила, хъуамӕ йӕ чи бадзӕбӕхтӕ кӕна, ома йӕ хицауад ома йӕ нӕдӕр амалхъом адӕймаг сарӕзта программӕ. Ам уыдыстӕм, мӕнӕн хъӕуы хицауӕн дӕр загътой, мах ӕй нӕ арызтам, сарӕзта йӕ госпрограммӕмӕ гӕсгӕ район. Районы администраци загъта, базилдзыстӕм ӕмӕ фыццаг азӕм базылдысты ортеосы сеткӕтӕ баивтой, фӕлӕ та уайтагъддӕр фехӕлдысты ӕмӕ мӕнӕ ортем эрой ӕвгъау нӕу, эрой афтӕ зӕронд дӕр нӕу, эрыл цас фондз азыл цӕуы, ницӕйуал хуызӕн у. Мейлорты бӕрӕг у, ӕппындӕр дзы ничиуал вӕййы? Нӕ, ӕфснайгӕ дӕр ӕй ничи кӕны, мӕ гӕсгӕ афтӕ дзурӕн дӕр нӕй, ома ныммӕрзын дӕр тынг зын у, кӕнӕ уыцы сеткӕ баивын, уый дӕр зын нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Уым диссаджы хцатӕ дзы ницӕмӕн хъӕуы. Кӕнӕ уӕртӕ баскетбольный щит, уыцы фӕйнӕг баивын, уымӕн дӕр миллионтӕй нӕ хъӕуы. Уым хъӕуы афтиддӕр архайын, кусын, алы бон дӕр ӕмӕ уӕд дзӕбӕх уавӕр уыдзӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр цӕудзысты ӕмӕ сӕхи ирхӕфдзысты уым сӕрдыгон Мӕнӕ ацы тӕвд бӕттымӕ рацу изӕрӕй Мартьон дӕхи аирхӕфс, уӕлдайдӕр хъӕуы мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ кусын хъӕуы. Уыцы фарсты уый афтӕ зӕгъӕм, хъӕуы фӕсивӕд. Диссаджы ӕргорӕты дӕр уыди мын ахӕм фӕстӕ, нӕ фӕлӕ мах иу уӕртӕ Черняховский уынджы фыццаг ӕрбацыдыстӕм, мӕм цасдӕр рӕстӕг ничи, цымӕ нӕхӕдӕг куыд нӕ бон уыди, афтӕ сарӕзтам, сымраст ӕй кодтам. Ӕмӕ мах фӕстӕ вот уже горӕты администраци ӕрбацыди мӕ йӕ срӕсугъд кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ноджы хуызӕн сси. Мӕ сӕ бафарстам, ну, цас цас хардз кодтам, мӕ дзы диссаджы хцатӕ дӕр нӕ уыди. Ӕрмӕ гӕсгӕ ам дӕр афтӕ бирӕ дзы ницы хъӕуы. Ӕрбацу мӕм ӕртӕ уыцы сеткӕ баивӕрдтой, ныммӕрзы сыгъдӕгӕй мӕ йӕм йӕ алыварс уӕртӕ цыбыр уый, цӕмӕй фос мауал цӕуа. Ӕндӕр уӕртӕ фос йӕм дыууӕрдӕм кӕны мӕ уый фӕстӕмӕ цавӕр сывӕллон бацӕудзӕн. Ерма иннӕ ахӕм уавӕр, уӕвгӕ ахӕм уавӕртӕ тынг бирӕ и. Уый нӕ уый нӕ цӕст цӕуыл фӕхӕцыди ӕмӕ нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сӕхӕдӕг цы рмӕджытӕ ӕрвыстой, уыдон сты. Ныртӕккӕ равдисдзыстӕм Мӕздӕджы районы та уавӕр куыд у, ер ацы нывтӕ ӕрбарвыстат махмӕ сымах адӕмон фронт, ӕвӕццӕгӕн уӕ бӕрӕггӕнӕг балцты рӕстӕг куы уыдыстут, уӕд. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй ам та адӕм хъаст кӕнынц, ӕппындӕр дзы кӕй нӕй хъазӕн фӕз уый, нӕ? О, нӕй дзы ам ацы кӕрты ницы мортӕ сӕхицӕн цъыфӕй хъазынц, мӕнӕ куыд Ирыстоны куыд фӕзынынц иронау, цъыфӕй хъазынц, уым. Мӕ ма йӕ цуры та мортӕ еди, брӕтты контейнер. О, мӕ уымӕн та ну, афтӕ гӕнӕн хъуамӕ ма уа. Сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, уым хъуамӕ брӕттӕ ма уа. Ӕмӕ нын ам Мӕздӕджы администрацийы кусджытӕ нын зӕрдӕ бавӕрдтой, что мӕнӕ ацы брондӕттӕ ахӕсдзысты дарддӕр, ион бынат дӕр сбӕрӕг кодтой. Ам та ныккалдзысты хуыр ӕмӕ, дам, сын исты ног ахӕм хъазӕн элементтӕ сӕвӕрдзыстӕм, цӕмӕй сӕхи ирхӕфсой. Ма дзы иу гыццыл дарддӕр дӕр ис хъазӕн фӕз, фӕлӕ, дам, ну уыцы кӕрт та, дам, мах сывӕллӕтты уырдӕм нӕ уадзы. Ныр ацы хӕдзар та арӕзт цыди сидзӕртӕн. Мӕ уыцы адӕмы дӕр бафӕрсын мӕ фӕндид, ӕр куыд нӕ уадзут, ӕр мах сывӕллӕттӕ уадз ма хъазой, нӕ сыхӕгты кӕртӕй та хъуамӕ ма хъазой, зӕгъгӕ. Ну, уый дӕр раст нӕу. Фӕлӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой нын, ам дӕр уыдзӕн цыдӕр качелитӕ. Дӕ хорзӕхӕй, нӕ бӕстӕйы, нӕ республикӕйы, республикӕйы зынтӕй уыдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм программӕ, цӕмӕй мӕнӕ ацы программӕмӕ гӕсгӕ цы хъазӕн фӕзтӕ сарӕзтой, йодонӕн ма ноджыдӕр иу программӕ рауадзой, цӕмӕй хъазӕн фӕзтӕ кӕной цалцӕг. Салманады куызӕн горӕты ис, Дзӕуджыхъӕуы ис, ӕмӕ сыл фӕлӕ уыдон дӕр Эрмын йӕхӕдӕг загъта, чи сыл дзуапп дӕттой, Эрдам мах кӕд зонӕм, мӕ 30 фӕзы хъӕуы сцалцӕг кӕнын, уӕд дам нӕм хцатӕ ис 15-ы фаг. Ӕмӕ дам сӕ мын афтӕ алы ну, дыууӕ-ӕртӕ азмӕ сӕ айвазӕм, цӕмӕй ацы аз мӕнӕ тынгдӕр кӕй хъӕуы сцалцӕг кӕнын, уыдон, иннӕ аз иннӕтӕ, иннӕ аз иннӕтӕ, ӕмӕ дам сӕ афтӕ иу цалдӕр азы фӕстӕ, цӕмӕй се ппӕт дӕр. Фӕлӕ уыдон дӕр, ӕз дын куы зӕгъын, уыцы фӕстӕ нӕ нымайынц, сӕхимӕ кӕцытӕ нӕ хауынц, уыдон нымады сӕм нӕ цӕуынц. Афтиддӕр сӕхӕдӕг кӕй сарӕзтой, мӕ дзуӕпптыл кӕуыл дӕттынц, уыдон. Мӕ уыдон та иннӕты ӕхсӕн сты 20%. Тыххӕн алы кӕрты дӕр ис ахӕм фӕз, кӕцы арӕзт ӕрцыди. Мӕ зонӕм, уый политикон партитӕ дӕр нӕма аразынц уыдон, ӕмӕ хъуым адӕймӕгтӕ ӕмӕ сӕ саразынц мӕ сӕ ныууадзынц. Сарӕзта ӕмӕ йӕ ныууагъта, мӕ йӕ ферох кодта. Афтӕ. Мӕ адӕм дӕр, адӕмӕн афтӕ загъд куы уыдаид, мӕнӕ арӕзт куы цыди, мӕнӕ уын ӕй аразӕм, мӕ дарддӕр ӕй уӕхӕдӕг дзӕбӕхӕй дарут, зилут ӕм, аразут ӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕрстгонд ӕрцыдаид. Фӕлӕ арӕх адӕм дӕр сӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ фӕзонынц, ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц администрацимӕ. Мӕ фыстӕгтӕ фыссынц, администраци та ӕркӕсы, мах у нӕу. Мӕ сын дзуапп дӕр нал раттынц. Ну, кӕмдӕр раттынц, кӕмдӕр нӕ раттынц. Ну, адӕм фӕдзурынц, нӕ нын радтой. Цы кӕнын хъӕуы адӕмӕн, цӕмӕй сӕ дзуаппӕн, сӕ фарстӕн дзуапп ссарой, кӕдӕм ацӕуой? Ма уый дзуапп хъуамӕ цыфӕнды хуызы дӕр Хъӕуты кой кӕнӕм, хъӕуты. Хъӕуты, хъӕуты та сӕхи администраци. Фӕлӕ уым дӕр хъуамӕ дзуапп райсой. Кӕд администрацитӕ дӕр мӕнӕ ацы фарстайы закъонмӕ гӕсгӕ раст сты. Мӕн нӕу ӕз цӕмӕ хъуамӕ аразон. Райсомӕн прокуратурӕйы дӕр фарстатӕ ратдзысты, ӕхца цӕмӕ схардз кодтай, ахӕм объектмӕ дӕумӕ кӕц нӕ хауы, уый. Мӕнӕ цы куыст кӕнӕм, йӕ арӕзт у фылдӕр, цӕмӕй се ппӕтӕн дӕр сӕ хицауад фӕзына, хицау фӕзына алы фӕзындӕр. Ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ чи нӕ дзӕбӕх уавӕры чи нӕй, ӕдасдзинадмӕ гӕсгӕ, уыдон хъӕуы кӕнӕ айсын, кӕнӕ сӕ реконструкци скӕнын афтӕ, цӕмӕй адӕмӕн, ну, сывӕллӕттӕн дзы цӕмӕй тӕссаг ма уа хъазын. Цас рӕстӕгмӕ ӕрцӕудзӕни уыцы цыбыр реформӕйӕ схонӕм нӕ, цӕмӕй уыцы хъазӕн фӕзтӕн хицӕуттӕ фӕзына? Мӕнӕ уал цы сбӕрӕг кӕнӕм, мӕнӕ ма ӕрвӕццӕгӕн къуыри, дыууӕ къуырийы ма сыл ӕрзилдзыстӕм. Уый фӕстӕ цы информаци сӕмбырд кӕнӕм, уымӕй иумӕйаг администрацитимӕ сараздзыстӕм иу отчет, мы бавдисдзыстӕм республикӕйы сӕрдармӕ. Мӕ уӕд дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, это поручение ратдзӕн правительствомӕ дӕр, районтӕм дӕр, дарддӕр сын цы кусӕм, уый. Фӕлӕ сын алы фарстайӕн дӕр уыдзӕн мӕнӕ дӕр дорожный картӕ кӕй хонынц, уым рӕстӕг амондзысты, сӕхӕдӕг администрацитӕ зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, цас рӕстӕг сӕ хъӕуы, цӕмӕй уыцы куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ Ома нӕ бон зӕгъын у, мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афӕдзы кӕронмӕ ӕппӕт хъазӕн фӕзтӕн дӕр фӕзындзӕн хицӕуттӕ. Хъуамӕ уа, хъуамӕ уа, архайдзыстӕм иуыл. Хорз, Клим, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыд ӕмӕ ацы хъуыддагыл кӕй ныхас кодтам, уый арӕх ыл фӕдзурӕм нӕ студийы, фӕлӕ нӕм кӕй ӕрбадзурынц нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, уый тыххӕй та ногӕй систам ацы фарст. Ӕмӕ ма йыл, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр дзурдзыстӕм. Дзурдзыстӕм, уый сӕйраг фарста у, йыл дзурын хъӕуы. Ӕдасдзинады фарста фыццаг, фыццагдӕр дӕуӕн зӕгъӕм бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй коммӕ. Нырыккон дуг ивын кӕны адӕймаджы зондахаст, хидарыны фӕткмӕ, йӕ алфамбылай адӕмимӕ ахастдзинӕдтӕ. Куыд зыны, ног рӕстӕг Ӕнусты дӕргъы Ирыстоны кӕмтты цы уагмӕ ӕгъдӕуттӕ ныффидар сты, уыдоны. Цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц адӕм дзуӕртты ӕмӕ кувӕн бынӕттӕм цӕугӕйӕ? Аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ иртасынхъом стӕм ӕви нӕ? Уыдӕттыл дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Нӕ студийы уазджытӕ сты нӕ республикӕйы парламенты депутат, ӕхсӕнадон архайӕг Уататы Зелим ӕмӕ Рекомы дзуарлӕг Гогаты Тайырбег. Уый изӕр хорз. Ӕрбахӕстӕг кӕны нӕ республикӕйы ахадгӕдӕр бон, табу йӕхицӕн тымбыл хъӕды дзуары бон ӕмӕ абон уыцы цау махӕн ӕфсон фӕци, цӕмӕй ам сӕмбӕлӕм ӕмӕ аныхас кӕнӕм еумӕн. Нӕ уый рисаг фарстытӕ уыйбӕрц бирӕ сты, дзурмӕ сыл дзурмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд нӕ фӕуыдзысты. Фӕлӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды, ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны культурон хӕзнатӕ хъӕуы хъахъхъӕнынмӕ уыцы хъуыддагыл кусдзыстӕм дарддӕр дӕр. Уыцы национ хӕзнатӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хауынц дзуары ӕмӕ кувӕн бынӕтты дӕр. Куыд уӕм кӕсы, уӕддӕр иугӕр хъуыддаг афтӕ у, уӕд дзуары бынӕттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ хъахъхъӕнын цӕмӕй хъӕуы? Изӕрты хорз фарнон бадзурӕт, мӕнӕ кувӕндӕтты кой, кувӕндӕтты бынӕтты кой кӕнӕм. Мӕ Хетӕгӕн цы Уастырджи баххуыс кодта, уый бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, мӕ йӕ хорзӕх уӕд. Чи йӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон куыд фенат, цы мысайнӕгтӕ, цы хъуыдытимӕ вӕрут, уыдоныл куыд ӕрцӕуой, мах та дзы ӕвдисӕнтӕ куыд уӕм, ахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд ӕмӕ йӕ хорзӕх уӕд. Уыдон кувӕндӕттӕ хъахъхъӕнын хъӕуы ӕппӕты фыццаг арахъхъӕй мӕ фыдын митӕй, мӕ уӕлӕйы дарӕсӕй. Уӕлӕйы дарӕсӕй ӕртӕккӕ куыдӕй бацӕуынц, уый у тынг фыдынд. Ӕз дзы айразмӕ иу адӕймаг афтӕмӕй ӕрбацыдис йӕ дыууӕ гыццыл сывӕллонимӕ. Мӕ ахӕм дзаумӕттӕ уыдис, мӕ-иу афтӕ йӕ фӕдыл акастӕн ӕмӕ зӕгъын, сывӕллӕтты раз ӕм куыд сдзурон. Ма ацыд мӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕйцыд иунӕгӕй. Ме баурӕдтон мӕ зӕрдӕ, ма дӕ фыдыхъӕд ӕрбакӕ, кӕдӕм ӕрбацыдтӕ, дӕхимӕ ма ркӕс. Ӕмӕ ницы сдзырдта, фӕлӕ ацыд, мӕ кӕимӕдӕр лӕууы ӕмӕ мӕм ма амоны, ай чи у, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Сылгоймаг уыди? Нӕлгоймаг. Сылгоймӕгтӕн дӕр хуыздӕр нӕ бирӕтӕ, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ хъуамӕ хӕдзарӕй куы рацӕуай, ма кӕдӕм цӕуыс, уый хъуамӕ зонай. Ӕмӕ йӕ дарӕсӕй бахъахъхъӕн. Ӕмӕ дӕ куыд ӕм кӕсой, уым чи кувы, уыдон, уӕд дӕ хъуамӕ зӕрдӕрухс кӕна, ме мкувын дӕр цӕуа. Ӕндӕр хуызы хъуамӕ ма уа. Мӕнӕ уый Зелиммӕ Таирбегиры уыцы фарстайыл цас дзурӕм, алы аз дӕр уыцы иу ныхӕстӕ кӕнӕм, уӕддӕр уавӕр цыма хуыздӕрдӕм нӕ ивы, афтӕ нӕм кӕсы. Ивы, ивы, сабыргай ивы. Бирӕ хуыздӕр кӕны. Уымӕн ӕмӕ уый тынг фарста йед у. Хабар абоны бон мӕ иу боны ацъӕлгӕнӕн нӕй, фӕлӕ мӕнӕ бирӕ программӕтӕ сымахмӕ ис, ӕмӕ уыцы программӕтӕм кӕстӕртӕ кӕсынц ӕмӕ цыдӕртӕ сӕхицӕн исынц, мӕ раст фӕндагыл цӕуынц. Иу бонмӕ йын ницы скӕныстӕм абоны мах, фӕлӕ иумӕ куы тох кӕнӕм, уӕд дзы райсом бон исты рауайдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мӕнӕу та уыцы цаутӕ цӕмӕ ӕрцӕуынц? Адӕмӕй нӕ зонынц ӕви сӕ нӕ фӕнды сӕхи фӕнд тӕрынц? Цӕимӕ баст уый? Адӕмӕй зонгӕ кӕнынц, сӕ фыдӕлтӕй йӕ нӕ федтой, фӕлӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ ӕнцондӕр фӕндӕгтӕ агурынц ӕмӕ ӕнцондӕр фӕндӕгтыл цӕуынц. Баназон, мӕнӕ аныхӕстӕ кӕнӕм. Кувӕндоны бын бирӕ дзурӕн нӕй. Мӕнӕ дзы ӕрбадымы гаджидӕуттӕ уадз, уый дӕр дзы нӕй. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ цыбырӕй дӕ хабӕрттӕ скӕн. Нӕ дзы уыдис, мӕн ӕртӕккӕ куыд ӕргӕвдынц, афтӕ дӕр дзы нӕ уыдис. Уыдысты хӕдзӕртты, сыхбӕсты, ме арвыстой ӕртӕ адӕймаджы. Ме ӕртӕ схонимӕ, сӕ кувинӕгтимӕ скуывтой. Ӕртӕккӕ ма дзы иу хабар дӕр ахӕм и. Куы ӕрбацӕуынц сӕ кувинӕгтимӕ, уӕд агурынц лӕг. Исчи ма мын сӕ Исчи акува. Акувӕд, нӕ? Уый дӕр раст нӕу. Дзуармӕ чи зилы, иутӕ сӕ хонынц дзуары лӕгтӕ. Дзуарӕн лӕг нӕй. Нӕй, дзуарӕн. Уый фыдын ныхас у. Ис, дзуармӕ чи зилы, уыцы лӕг. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ кувын кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ цыфӕнды адӕймаг дӕр кӕй ӕрбахаста, уыдон афтӕ хӕрдмӕ куы скӕса ӕмӕ куы зӕгъа, Хуыцау, адон ма мӕнӕ куыд хъуыды кӕнынц, цы хъуыдытимӕ сӕ ӕрбахастон, мӕ мысайнӕгтӕ афтӕ мемӕ сӕ дӕхимӕ ахицӕн. Уымӕй хуыздӕр дзы ницы. Йе кӕмӕн кувын кӕныс, уый та чи у, кӕцӕй у, цы у, куыдӕй ӕрбацыдис кувӕндоны бынмӕ, сыгъдӕг у, нӕу, ничи зоны. Мӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нывыл кӕнын. Ахъуыды кӕнын сыл хъӕуы, афтӕ сӕрвӕрын хъӕуы. Чи сӕм зилы, уыдонӕй ӕвзӕр нӕ зӕгъын. Кувӕн уыцы бынӕттӕм чи зилы, уыдонӕй ӕвзӕр нӕ зӕгъын. Ныртӕккӕ цыппӕрӕм аз Хетӕджы Хетӕгӕн дзуар баххуыс кодта. Уый бын, Уастырджийы бын, ахӕм лӕппутӕ ис, кӕцыты равзӕрстой хъӕутӕ сӕхӕдӕг. Уый фӕндзӕм аз. Йе рацы аз та сӕм ӕндӕр гӕсгӕ фӕкъуылымпы. Мемӕ нӕ хъавӕм ӕртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр скӕнынмӕ. Цӕмӕн? Алчидӕр афтӕ зӕгъы. Ӕргом чъизи ныхӕстӕ цӕуы, мӕ мӕнӕ исчи зӕгъдзӕнис, мӕнӕ дзы рахаста. Ӕмӕ афтӕмӕй куы тӕрсӕм мӕ уыдӕт уыцы ныхӕстӕй ды дӕхӕдӕг кӕд дӕ уд сыгъдӕг у, мӕ уыцы мысайнӕгтӕм не вналыс, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы. Дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Стӕй ма мӕ иу хъуыддаг зӕгъын фӕнды адӕмӕн. Хуыцауы сыгъдӕгдзинад хъӕуы. Хуыцау ӕхца нӕ хъӕуы. Мӕ дзы мӕнӕ гӕххӕттын ӕхцатӕ кӕй вӕрынц, уый дӕр раст нӕу. Уыдон кӕй вӕрынц, кӕй вӕрынц, уый тыххӕй сӕм адӕм сӕхи ивазынц, нӕ? Мӕнӕн Елхотты кувӕндон абон ӕлхӕд ӕрцыд. Мӕ кӕйдӕр у. Хъаныхъуаты у. О, балхӕдтой. Хъаныхъуатӕй у уыцы лӕппу, сӕ мыггаг мын куы смӕстой, уӕддӕр сӕ бар сӕхи, хъуамӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ махмӕ ма цӕуа. Мӕ дзы сӕвӕрдта ӕмӕ йӕм цӕуы, мӕ йын мӕхӕдӕг йемӕ дзырдтон, мӕхӕдӕг. Дӕ хорзӕхӕй, ратт ма ӕмӕ адӕмы размӕ дӕ бон рацӕуын уа. Нӕ йӕ дӕттын, ай мӕн у, нӕ йӕ дӕттын. Мӕ бинонты уырдыгӕй дарын. Ой, ӕргомӕй. Ер иннӕ кувӕндӕттӕ цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй гӕххӕттын ӕхца исын хъӕуы. Иу хатт мӕ зӕгъын, Хуыцауы мах хъӕздыгдзинад ницӕмӕн хъӕуы. Уый хъӕуы уды сыгъдӕгдзинад. Мӕ табуафси, кӕд мӕ хъусут, мӕ кӕд уӕдыл ахъуыды кӕнут. Уыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ӕхца дӕр нӕ уыдис. Ӕвӕрдтой ӕртӕ суари, ӕртӕккӕ ӕртӕ суари инари, ӕртӕ, ӕртӕ дӕсгай сомтӕ цыхс мӕ сӕ батух сыгъдӕг гӕххӕтты, йе та гӕххӕтт сӕ никуы тыхтой, фӕлӕ сӕ-иу батыхтой урс Урс хӕцъилы. Хӕцъилы, мӕ сӕ афтӕмӕй бахастой. Бахастой, зӕгъ, ӕртӕртӕ схоны бын уыдысты. Афтӕмӕй алчидӕр. Зелим, цыма мӕ фӕнды бафӕрсын, уыцы хабӕрттӕ ды Тайырбегӕй хуыздӕр зондзынӕ? Тайырбегӕй дӕр нӕ зонын. Ныртӕккӕ дӕ цы фӕрсын, ныртӕккӕ цы фӕрсын, уый. Ирыстоны ис 500 дзуары бынатӕй фылдӕр нӕ, ӕмӕ уыдонӕй бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ культурон хӕзнатыл нымад сты сӕдӕйы бӕрц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахады рдыгӕй сӕм каст цӕуы. Ир иннӕ цыппар сӕдӕмӕ та чи кӕсы ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕр сты, ӕнӕмӕнгӕй бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм кувӕн бынӕттӕ ма нӕм дзуӕрттӕй бынӕттӕ ис? Бахатыр кӕнӕд, Ерма ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни, нӕ? Абон ма бирӕ рӕтты фӕндаджы былтыл скодтой, кӕй фӕнды, уыдон дӕр мӕнӕ кувӕндон у, мӕнӕ уыдон дӕр сты фыдынд. Йе уыдонмӕ гӕсгӕ дӕ нымӕц чи у, уыдонмӕ гӕсгӕ уый ахсти уыйасмӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы. Ома уыйбӕрц не сты, мӕнӕ ахадгӕ дӕр. Кӕй скодтой, нӕ фыдӕлтӕ кӕй, нӕ фыдӕлтӕй кӕй базыдтам, уыдон нӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Нӕ? Фӕлӕ уый фӕстӕ иу иннӕйы фӕстӕ райгуырдысты, акӕнынц сӕ. Мӕ дзы нӕ зонын, дер дзы пайда кӕнынц, нӕ кӕнынц, уый нӕ зонын, нӕ, фӕлӕ ма кӕн. Ма кӕн, ер цӕмӕн кӕныс, мӕнӕ ай мӕ кувӕндон у, зӕй кӕнын, йе та мӕнӕ. Уыдон раст не сты. Ер-иу арф кӕм ӕрцавта, уым дӕр-иу скодтой кувӕндон. Фӕлӕ адонмӕ тынг лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы махмӕ. Абон цытӕ цӕуы, нӕ? Уыдон дзӕгъӕлы нӕ цӕуынц. Мах раст нал цӕрӕм. Мах нӕ цардӕй цы мбӕлы ӕмӕ дзы цытӕ хъуамӕ кӕнӕм, уыдон дзы нӕ кӕнӕм нӕ царды. Мах ныууагътам нӕ кӕстӕрты, нӕ махсайы фӕдыл агайӕм. Мӕ уый, уый хорз нӕу. Ер мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы райдтой, уӕд ӕз ӕнхъӕлдтӕн, ӕртӕккӕ кӕрӕдзи бамбардзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ мӕнӕ бирӕ хабӕрттӕ аивдзӕн. Низ аивта. Февзӕрдӕр. Мӕ уыдонмӕ куы нӕ ркӕсӕм, уӕд ацы хабӕрттӕ чи сты? Мӕнӕ тынг рауарын, мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ, мӕнӕ зӕхх нынкъуысыди, мӕнӕ хӕст рацыди, уыдон дзӕгъӕл нӕ цӕуынц. Уыдон мах нӕ цард куыд ӕвдисӕм, мӕ цы байтыдтам, уый нӕм фӕстӕмӕ здӕхы. Мӕнмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы. Йӕ риу фыдӕлтӕ куыд хъуыды кодтой? Ӕз ӕй уырдыгӕй хъуыды кӕнин. Иу афтӕ-иу адӕймаг бахаудта ахӕм карлӕгтимӕ, нӕ 100 аз кӕуыл цӕуы. Мӕ уыдон афтӕ куы дзырдтой, мӕнӕ цы рцӕудзӕни, зӕгъгӕ, нӕ, уыдон ӕз абон уынын. Мӕ сӕм уыдта афтӕ, афтӕ, афтӕ сӕм кастӕн. Адон мӕнӕ Да. Уый афтӕ уайны, Зелиммӕ ӕрдзмӕ хӕстӕгдӕр кӕй дӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыдӕлты хъуыдытӕ дӕм хӕстӕгдӕр кӕй сты, уый тыххӕй афтӕ хъуыды кӕныс, ома хуымӕтӕджы нӕ цӕуынц ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ. Ермӕ фӕнды Таирбеджы дӕр афӕрсын. Таирбег иугӕр дзурын райдыдтам ууыл, мӕ цы мбӕлмӕ, цы нӕ мбӕл, уыдон кӕнын райдыдтам, уӕд хӕрзӕрӕджы уыди Рекомы бӕрӕгбон, табу йӕхицӕн, ӕрбахӕццӕ кӕны иннӕ зынгӕ бӕрӕгбон дӕр. Ӕмӕ социалон хызтӕй ахӕм бӕрӕгбӕтты фӕстӕ видеотӕ равӕрын ныртӕккӕ иууылдӕр зонынц ӕмӕ уарзынц, кӕсын дӕр афтӕ, стӕй дзы сӕ хъуыдытӕ бафыссын дӕр тынг зӕрдиагӕй бафыссынц. Ӕмӕ адӕм дыууӕ дих фесты. Иутӕ афтӕ зӕгъынц, Рекомы бынмӕ нӕдӕр зарын, нӕдӕр кафӕн и, уый у куывддон бынат, ӕмӕ дзы ахӕм митӕ уӕлдай сты. Иннӕ ахӕм, мӕнӕ тымбыл хъӕды дзуары бын дӕр, уым дӕр ахӕм хабӕрттӕ вӕййы. Дӕумӕ куыд дзуары лӕгмӕ, афтӕ куыд кӕсы, уыдон уӕддӕр уӕлдай митӕ сты ӕви бӕрӕгбоны ӕгъдау афтӕ амоны? Ердын нӕхирдыгӕй куы зӕгъон, Цъӕйы комырдыгӕй, уӕд дзы авд зӕды бадӕн ис, нымайгӕ сӕ нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ мӕнӕ рейком кӕм ис, уым сӕрмагондӕй ис чызджыты дзуар мӕ мӕ мады Майрӕмы дзуар. Бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд адӕм ӕрбацӕуынц, се ртӕ кӕрдзын ӕрбахӕссынц, мӕ сын сӕ скувӕм галиу фарс, Рекомы, Цъӕйдон галиу фарс, ӕмӕ сын скувӕм, ӕмӕ сӕ фаллаг фарс ма арвитӕм. Фаллаг фарс та нын ис куывддон. Уый уый иу километры бӕрц дарддӕр. Донӕн йӕ рахиз фарсмӕ уым ис куывддон, ис дзы алы фадат дӕр, рухс дӕр, стъолтӕ дӕр, дон дӕр. Ӕмӕ уырдӕм ацӕуынц фӕсивӕд. Уым кафгӕ дӕр акӕнынц, заргӕ дӕр акӕнынц. Хериу Мӕнӕ Цъӕйком Баситы Валерик афтӕ загъта, ӕз, дам, ӕрыййӕфтон бирӕ хистӕр лӕгты, ӕмӕ, дам-иу Басит тымыгъ афтӕ загъта. Уыди, дам, ахӕм рӕстӕгмӕ, дам, ирон адӕм зӕдтимӕ дзырдтой, ирон адӕмӕн ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ сӕ бынмӕ, дам-иу бацыдысты, скуывтой ӕмӕ, дам-иу рацыдысты. Хер рӕстӕг ивы, фӕлтӕр ивы, алыхуызон йедтӕ цӕуы, мӕнӕ ма Зелим дӕр загъта, ӕмӕ ну, афӕстаг заманы дзы вӕййы, кафт дӕр дзы вӕййы, уым алцыдӕр мӕ иууылдӕр ныхас кӕнӕм, тохыл нӕ кӕнӕм, фӕлӕ йын ныхас кӕнӕм, уым ма йӕ чи скӕны, уыдонимӕ дӕр ӕмӕ сӕм аныхас кӕнӕм, ӕмӕ вроде кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, нӕ ныхас кӕрӕдзийыл бады, фӕлӕ дзы нырма змӕлд уыйбӕрц нӕма и. Ӕмӕ уӕддӕр Ирнымыны ӕрыгӕттӕ дзырдӕн зӕгъӕм кӕсынц, цымӕ йӕ уӕддӕр бамбарынмӕ хъавынц, уый хорз у, раст у ӕви куыд у, цы сын зӕгъдзысты? Бирӕ кӕстӕртӕ ӕрбацӕуынц, йӕ бын дӕр сӕ феныны зарӕх вӕййынмӕ. Сӕ фӕнды базонын, рӕстдзинад куыд хуыздӕр у. Ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонынц, ӕмӕ сын ӕй амонын хъӕуы. Амонын хъӕуы, иу бонӕй йӕ нӕ бацамондзыстӕм. Ацы хабарыл тох кӕнын хъӕуы. Ӕнӕуи мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ӕрбацыдтӕ, скуывтай дӕ кӕрдзынтӕ бӕгӕныйӕ. Хер, чи кувы, уый дӕр хъуамӕ уа, мӕнӕ Зелим загъта, сыгъдӕг лӕг. Хъуамӕ уый уыцы хабар ма кӕна, уыцы хойраг ма хӕра, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ. Ерыс бирӕ цӕмӕйдӕрты къалбастидтӕ, уыдон нымад дӕр мӕнмӕ не сты, йеддӕр сӕ нӕ кӕнын. Мӕхи алцӕмӕй дӕр хъахъхъӕнын, уымӕн ӕмӕ уыцы бынатмӕ ӕз дӕсмӕ ссӕдз азмӕ фӕцыдтӕн. Йӕхӕдӕг мӕ бакодта уырдӕм ӕмӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты зӕйды скодтон мӕхи хъахъхъӕнын хӕринагӕй дӕр. Бынӕттӕ бакодта йӕхӕдӕг? Ой, уырдӕм бацыдтӕн фыццаг хатт ӕмӕ афтӕ, афтӕмӕй мӕ иу аз, иннӕ аз мӕ афтӕ куыддӕртӕй мӕ дзы куыд бахаудтӕн, уый абон мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Никуы бӕллыдтӕн, никуы уырдӕм йед кодтон, хъавыдтӕн, цӕмӕй дзы бацӕуон уырдӕм. Мӕ дзы цалдӕр азы ом дӕн. Мӕ бон цы уый кӕнын, адӕмӕн амонын, куыд растдӕр у, куыд еддӕр у. Ер мӕнӕ ацы къуыри дӕр табу йӕхицӕн суӕд ӕнӕхъӕн къуыри дӕр мӕ, ер мӕнӕ ацы къуыри дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕртӕ кӕрдзын кувын хъӕудзӕнис ӕмӕ ком дарын, ер цы мбӕлы, уый хӕрын, цы не мбӕлы, уый та нӕ кӕнын. Стод раст зӕгъы, фыццаджыдӕр лӕг хъуамӕ зӕды бынмӕ куы цӕуа, уӕд сыгъдӕгӕй бацӕуа, йӕ уд хъуамӕ сыгъдӕг уа. Мӕ дзы афтӕмӕй ракурай цыдӕр, ӕндӕр йед куы уай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ куывтӕй дӕр ницы рауайдзӕн, стыр растдӕр нӕ уыдзӕнис. Дарӕс хъӕуы, конечно, хорз дарӕс, сыгъдӕг дарӕс, урс дарӕс, йӕ бынмӕ афтӕмӕй цӕуын хъӕуы. Ӕндӕр чи куыдӕй бацӕуы, чи цӕмӕй бацӕуы, кӕуыл сӕрбӕттӕн нӕ вӕййы, кӕуыл вӕййы, мӕ уый дӕр чи военный формӕйы бацӕуы, афтӕ гӕнӕн нӕй. Зилим, уӕддӕр дӕумӕ та куыд кӕсы, ныртӕккӕ дзы цы гъдӕуттӕ кӕнын райдыдтой, уыдон раст сты ӕви рӕстӕджы домӕнтӕм мах дӕр фӕтасыдыстӕм ӕмӕ сӕ афтӕ уадзӕни? Нӕ, афтӕ уадзын сын нӕй, фӕлӕ... Ома дзы мӕнӕ хъазт зарджытӕ кӕй саразынц, уый кой кӕнын. Еродон нӕ уыдысты. Уыдис дзы-иу ерысты. Ерысты та алы хуызы чи хъӕбысӕй хӕцыд, чи, чи кӕй, кӕй раппардзӕни бӕндӕнӕй. Уыдон дзы-иу уыдысты, кафгӕ тедты дзы нӕ кодтой. Йе ркафыны кой скодтат, нӕ? Ӕмӕ абон уыдон куы фӕмынӕгдӕр кӕниккам гыццыл, Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сау бадарӕм. Фӕлӕ абон зӕрдӕ нӕ рухс кӕны. Хъуамӕ адӕймаг уынад алы фарс цӕуой. Мӕ дӕлӕ нӕ фӕлладуадзӕн бынаты дӕр цы йеддӕмӕ уыдон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, сӕ рӕзты фӕцӕйцӕуынц, ӕмӕ уыдон гыццыл фӕеддӕр кӕнын хъӕуы. Уынын хъӕуы, ды алы фарс цы цӕуой. Саударӕг адӕймаджы куы фенай, уӕд зӕрдӕ уыдонмӕ нӕ комы нӕ цӕуы. Хъуамӕ хъӕрӕй дӕр ма дзурай, стӕй ма йӕ хъуамӕ фхӕрай. Барай йӕ цы рцыд, уый. Йе абон уым дӕр афтӕ. Кафгӕ дзы кувӕндӕтты нӕ уыдис, ахӕм йед нӕ уыди. Йе ртӕккӕ райдтой мӕ кафын ӕмӕ зарынӕй хуыздӕр цы и. Фӕлӕ мӕнӕ хӕст фӕуа. Мӕ уӕд зардзыстӕм, кафдзыстӕм. Алцӕмӕн дӕр йӕхи бынат. Алцӕмӕн дӕр. Афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ гыццыл мынӕгдӕрӕй куы скӕнай, нӕ дӕ сыхаг зӕрдӕмӕ куы цӕуа, бирӕ саударӕг адӕм. Раст мӕ бамбарут хорзӕхӕй. Фыдынд сты уыцы митӕ. Хъуамӕ уынӕм, цы цӕуы, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гыццыл нӕ ныхасы хъӕд дӕр, нӕ ракъахдзӕф дӕр хъуамӕ кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ цӕуа. Раст зӕгъыс, Зелим, хъуамӕ афтӕ уа, кӕрӕдзи ӕфсӕрм кӕнӕм. Ӕртӕккӕ дӕлӕ уым цы лӕппутӕ афӕдз бакуыстой, нӕ уыдонӕй иунӕг дӕр мызд нӕ исы иуӕй фӕстӕмӕ. Завхози дзуары бын чи дзуары бынмӕ кӕй равзӕрстой, дзуармӕ чи зилы, уыцы лӕгтӕй. Уыдонӕй иу Таймураз Хъараты, Хабӕты Таймураз, Руслан Годжысаты мӕ Чехойты Батыраз мӕ Гӕбуты Роберт. Уыдон цы куыстмӕ уыдысты фылдӕр, уыдон ӕрбадзысты алы хъӕутӕй. Алы хъӕуты сӕ равзӕрстой, нӕ? Ӕмӕ сӕ хъӕутӕй ӕрбарвыстой, мӕнӕ дзуармӕ зилут афӕдз. Йе рцыппар азы афтӕ цӕуы. Сӕхӕдӕг не рбадзысты. Чидӕртӕ куыд бацыдис, афтӕ сӕхӕдӕг не рбадзысты. Мӕ мӕнӕ ӕр куы фӕуа куывд, уӕд ӕрбацӕуысты цыппарӕй дӕр, науӕд та ӕртӕйы. Фондзӕй сты, фӕлӕ ӕртӕйы ӕрбацӕуысты, ма отчет скӕндзысты, куыд цӕуы сӕ куыст, цас дзы и, цы дзы систой, кӕмӕн дзы баххуыс кодтой, уыдон. Уыдонмӕ ӕз ницы бар дарын. Уыдон сты сӕхӕдӕг Алагиры комӕй, йе рдзы кувгӕ дӕр кӕндзӕн Алагиры комӕй, уымӕн ӕмӕ уый уыдис Алагиры кувӕндон, уыцы районы кувӕндон. Кодтой йӕ фондз хъӕуӕй. Мӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй кӕй кӕны, стӕй хохы фаллаг фарс дӕр, уый ӕвзӕр нӕу. Уый хорз уый хорз у, уый ӕвзӕр нӕу. Мӕ хъуамӕ, ӕрмӕстдӕр дзы хъуамӕ уа ӕгъдау мӕ пълан. Телемир ранымадтай уыртӕ цыппар-фондз адӕймаджы нӕ дзуармӕ кӕсынц, зӕгъгӕ. Махӕн та нӕ уацхӕссӕг ацыди Цраумӕ ӕмӕ уым федта бынӕттон лӕппутӕ сӕ кувӕндонмӕ куыд зилынц ӕмӕ йӕ куыд цалцӕг кӕнынц, уый. Хорзӕхӕй бакӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ, фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Црау кувӕндӕттӕй хъӕздыг у. Ис дзы Хуыцауы дзуары, Лӕгты дзуары, Алардыйы, Ичъынайы, Мады Майрӕмы ӕмӕ Джермугъы дзуары кувӕндӕттӕ. Фӕлӕ сӕ фылдӕрмӕ раздӕр куыд цыдысты, афтӕ нал цӕуынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты агъоммӕ хъӕуы цӕрджытӕ къахихсыд бакодтой Мады Майрӕмы кувӕндонмӕ цӕуынӕй. Абон афтӕ нал у. Ӕмӕ дзы хӕсты заманы руминӕгтӕ баныгӕдтой. Йом даже чындзыты-иу, ног чындзыты куыд иу сордӕм бахуыдтой. Мӕ-иу сын йом хъазӕн фӕстиӕттӕ дӕр уыдис ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ферох ис. Нал цӕуынц. Ивгъуыд ӕнусы астӕу дӕр ма-иу сывӕллӕттӕн сырх хӕдӕттӕ бахуыдтой. ӕмӕ-иу сӕ Алардыйы кувӕндонмӕ акодтой. Бӕрӕгбонмӕ-иу тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Алардыйы бынмӕ дӕр ӕртӕккӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал цӕуынц, фӕлӕ ууыл дӕр архайынц мӕнӕ лӕппутӕ. Ахӕм фӕнди фӕстӕмӕ йӕ снывыл кӕнӕм навес дӕтты дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цӕуой уырдӕм сӕ ныййарджытимӕ. Фыццаг кувӕндон Хуыцауы дзуарӕн фӕзындис, хъӕу бӕрӕг дӕр дзы куы нӕма уыдис, афтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Алагиры цӕрӕг адӕмыл рын схӕцыд, ӕмӕ сын иу фӕрсаг лӕг ахӕм уынаффӕ рахаста. Бурс гал кӕмӕ ис, уый ссарут, нӕ хой разынди Реуазтӕм. Мӕ Реуазты гал снывонд кодтой ӕмӕ ауагътой, ӕмӕ йын загътой, цы кӕм ӕрбынат кӕна, Уыцы бынаты акусарт кӕнут ӕмӕ йӕм скӕнут Хуыцауы дзуарыл ном кувӕндон. Мӕ афтӕ бакодтой ӕмӕ рынӕй фервӕзтысты. Уӕдӕй абонмӕ Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон фӕбӕрӕг кӕнынц июлы фӕстаг хуыцаубоны. Ӕрбацӕуынц канд Алагиры районӕй нӕ, фӕлӕ ма иннӕ рӕттӕй дӕр. Алы аз дӕр фысымтӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц Дыгуры районы минӕвӕрттӕм. Кӕддӕр, зӕгъынц, ӕрыгон чызджы дзуар фервӕзын кодта мӕлӕтдзаг низӕй. Ӕмӕ уӕд Куыдӕй базыдтой, уый бӕлвырд ӕз нӕ зонын, фӕлӕ сын фехъусын кодтой, Урсгалӕн, дам, кӕм скодтой нывонд мӕ кувӕндон кӕм скодтой, уый, дам, ссарут, уӕхи бафӕдзӕхсут мӕ кусарт акӕнут. Мӕ афтӕ бакодтой мӕ сӕ чызг, сӕ сывӕллон сдзӕбӕх и. Ӕмӕ йӕ Йе рдӕр цӕры, смой кодта, амондджынӕй цӕры, цот дӕр ма йын и. Рох цы кувӕндӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон сног кӕныны размӕ уал цӕрджытӕ сфӕнд кодтой иннӕ бынӕттӕ бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ацы аз цӕрджытӕ февнӕлдтой Хуыцауы дзуары кувӕндонмӕ базилын. Сарӕзтой дзы дурӕй быру. Дурӕй ӕвӕрынц кувӕндоны къултӕ дӕр. Црауӕй Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕм кусынмӕ чи ацыд, уыдонӕй сӕм бирӕтӕ фӕкастысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Баххуыс сын кодтой амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр. Кӕд ын не нтыстис, уымӕй размӕ сӕ не нтыстис уӕй кӕнынмӕ дӕр, уӕддӕр ӕй куы базыдта кувӕндонмӕ нӕ хъӕуы, уӕд нын иу ныхас дӕр нал скодта ӕмӕ нын ӕй афтӕ загъта, ахӕм мын у, мӕ номӕй уын уӕд. Ӕмӕ дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ бирӕ вӕййы. Ныртӕккӕ кувӕндоны архайынц Црауы фӕсивӕд, стӕй хистӕртӕ дӕр, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Рӕстӕг сын бирӕ нал баззадис, фӕлӕ архайынц бӕстонӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй бӕрӕгбонмӕ адӕм сӕ кувинӕгтӕ бахӕссой райдзаст ӕмӕ хӕрззылд кувӕндонмӕ. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Уый та мӕнӕ дзуапп нӕ фарстӕн, кувӕндӕттӕм чи зилы мӕ сӕ чи хъахъхъӕны, зӕгъгӕ, нӕ паддзахадмӕ нӕ хауынц мӕ сӕ адӕм сӕхӕдӕг цалцӕг кӕнынц, амалхъом адӕм дӕр сын ӕххуыс кӕнынц афтӕмӕй. Йӕ ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ахӕм адӕм фаг и, цӕмӕй нӕ кувӕндӕттыл нӕ зӕрдӕ ма рисса. Мӕ ӕркӕсут, Еродон, федтат ӕртӕ стур дзы, гал дзы хуыссы, нӕ хуыссы. Уый цӕмӕн у? Иу раджы афтӕ ауагътой, нӕ? Мӕнӕ ай нывонд у, зӕгъы. Мӕ кӕм ӕрхуыссыд, уый иу нысан ай уыдзӕн кувӕндон. Мӕ иу цӕгӕй дӕр афтӕ уыд. Ер мӕнӕ лентытӕ чи сты, уыдон дӕр нӕ уыдысты. Нӕ уыдысты ленттӕ, хо. Нӕ уыдысты ленттӕ, свечкӕтӕ дӕр нӕ сыгътой, нӕ уыдысты. Уыдон ӕртӕккӕ дӕлӕ къохы, уыдон раст не сты, уыдон уымӕн ӕмӕ судзгӕ дӕр скӕндзӕн, уыдон никуы кодтой, ирон адӕм уый никуы кодтой. Уыдон гуырдзыйӕ кӕцӕйдӕр ӕрбадысты ӕмӕ уыцы хабӕрттӕн дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ цӕмӕ у уыцы ӕгъдау уӕд аиуфарс зын аиуфарс кӕнӕн? Кӕд Махыл дзурӕм, махыл дзурӕм. Ером куы фенын, уӕд сын фӕзӕгъын, стӕй дзуармӕ чи зилы, уыцы лӕгты дӕр ма кӕнут, ай ам афтӕ, афтӕ гӕнӕн ам нӕй. Мӕ уӕлӕ кӕдӕмты схӕццӕ вӕййынц лентытӕ дӕр ма не сты, уыдон нӕ уыдысты. Ӕнӕуи кӕстӕртӕ чи сты, ер мӕнӕ ам куыд кӕсынц, бирӕ рӕтты афтӕ ер Хетӕджы бынмӕ дӕр ныццыдысты, уым дӕр афтӕ базылдысты. Сӕхӕдӕг ничи сын загъта. Ис хорз фӕсивӕд. Мӕнмӕ ӕрбадзырдтой, мӕнмӕ ӕрбадзырдтой, мӕ дам, уырдӕм цӕуӕм. О, дзӕбӕх зӕгъын уыд, цӕрӕнбон ххуысгӕнӕг ын уыд. Афтӕ ахӕм кӕстӕртӕ ис. Ерма мӕ иу хъуыддаг зӕгъын фӕнды. Фӕзӕгъынц, Хетӕджы Уастырджи хорзӕх уӕд. Табу. Зӕгъ-ма мын, уый раст ныхас у? Хетӕгӕн Уастырджи. Уастырджи нӕй Хетӕгӕн. Хетӕгӕн баххуыс кодта Уастырджи. Уастырджи. Хетӕг уыди тӕппуд лӕгмӕ лыгъди. О. Фӕстейӕ сырдтой, Куы фӕкувын, уӕддӕр дзы афтӕ фӕзын. Ахуызӕн Хетӕг лидзгӕ кодта, фӕлӕ сымах лидзын куы никуы бахъуа, фӕлӕ царды хорздзинӕдты куыд къахдзӕфтӕ кӕнат. Афтӕ уыди. Ма куыд у растдӕр? Хетӕджы Уастырджи нӕй. Хетӕгӕн Уастырджи баххуыс кодта. Уастырджи иу йеддӕмӕ нӕу. Мӕ Хетӕгӕн цы Уастырджи баххуыс кодта, уый хорзӕх уӕд. Йӕ хистӕр чи кувдзӕн, уымӕн дӕр афтӕ загъта. Мӕн-иу афтӕ ма фӕрӕди. Газеты дӕр афтӕ фыссынц, уый раст нӕу. Бахатыр кӕн. Мӕнӕ раст у уый, уымӕн ӕмӕ йын Уастырджи баххуыс кодта. Уастырджи иу Хуыцаумӕ скуывта ӕмӕ Хуыцау та Уастырджи та Хуыцауы минӕвар. Мӕн къох йӕ размӕ рахаста. Йӕ хӕдивӕг уымӕ. Нӕ режиссертӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, тынг тагъд фӕци нӕ ныхас, фӕлӕ цымыдисаг уыди, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕм чи касти, мӕ нӕм чи хъуыста, уыдонӕн дӕр цавӕрдӕр пайдайаг фесты о ныхӕстӕ. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Йӕ хорзӕх уӕд. Ирыстонӕн домбай бӕрӕгбон у, мӕ Ирыстонӕй бирӕ кӕстӕртӕ нал и, фӕлӕ дзы бирӕтӕ хӕсты быдыры сты, мӕ чи нал и, уыдон рухсаг уӕд, ныххатыр нын кӕнӕд. Чи ма дзы уыдон, уыдон та уӕлахизимӕ сӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕлой, ахӕм арфӕ. Хетӕгӕн дзуар баххуыс кодта, ай сын ӕххуысгӕнӕг. Уастырджи сын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Бӕрӕгбон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хатт хуыздӕрмӕ бӕлгӕйӕ адӕм бирӕ рӕдыдтытӕ скӕнынц, фидӕны фӕлтӕртӕн пайда ӕмӕ сын зиан цы у, уый не мбаргӕйӕ. Мӕ сархайдӕй бирӕ хорздзинӕдтӕй фенӕхай кӕнынц, сӕ фӕстӕ чи цӕрдзӕн, уыдоны. Адӕймаг, зӕгъынц, рӕдийаг вӕййы, фӕлӕ цыфӕнды нацимӕ дӕр ис ӕнусты дӕргъы цы зонындзинӕдтӕ ныффидар сты, ахӕмтӕ. Уыдоныл ӕнцайгӕйӕ фӕрӕдийӕн зын вӕййы. Уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ амондджын уыд, уӕ бӕрӕгбоны хорзӕй арвитут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.